يا حبيبي يا محمد. استغفر الله. عليه وسلم ولجميع أزواجه وذرياته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين والفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ومدرسنا جميع آبائنا وأمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدتنا خديجة بنت وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب وإلى روح سيدنا الإمام حسن والحسين وإلى روح الإمام حسن البصري وإلى روح الإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام شريعة السقطي وإلى روح الإمام زنيد البغدادي وإلى روح الإمام كوشيري وإلى روح الإمام سفيان الثوري وإلى روح الإمام أبو حنيفة وإلى روح الإمام مالك بن أنس وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري أبو منصور ماتريدي وإلى روح الإمام فخر الرازي وإلى روح حجة الإسلام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلواتي والشيخ محمد سمان المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام بيان البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد ابن عمر البنتاني وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبد البنجل البنجري وشيخ محمد ساني البنجري وشيخ محمد شعراني عارف البنجري وشيخ سمان مولي البنجري وشيخ عبد الصمد البنجري وشيخ محمد نبيس البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ زيني بن عبد الغني البنجري وشيخ محمد رميج صالح محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ اسماعيل البنجري ولجميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
fattaqullaha mastata'tum wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa atlabul ilma minal mahdi ilal lahdi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Amma ba'du. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya Rahman ya Rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang insya Allah pula sama-sama kita belajar menuntut akan ilmu yang salah satunya diwajibkan oleh Allah untuk belajar menuntutnya, yaitu ilmu usuluddin, ilmu tauhid, ilmu ma'asahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Karena ilmu ini adalah ilmu yang pokok dalam ajaran syariat agama Islam. Awaluddin ma'rifatullah, awal orang beragama itu mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi jangan sampai kita beragama Islam tapi kita kada kenal dengan Allah. Kita hanya kenal dengan namanya, yang mana sebahagian ulama menyebutkan man abdal asma dunal makna fahuwa kafir. Siapa yang menyembah nama tetapi tidak mengetahui makna yang dikandung oleh nama itu, maka orang ini masih dihukumkan kufur. Haram hukumnya masih memakan sembelihannya. Inya tuh nyembelih ayam, orang ini nang kada tahu masih makna Allah itu apa, nang dikandung oleh nama Allah itu apa, kada tahu itu masih. Maka ujar ulama, sebahagian ulama menyebutkan, bahkan ittifaq para ulama mutakallimin, masih dihukumkan kufur. Sembelihannya kada boleh dimakan, kada kawa jadi saksi orang ini, walaupun orang ini sembahyang, walaupun orang ini puasa Ramadan, walaupun orang ini bajakat, walaupun orang ini berhaji berulang-ulang kali, walaupun orang ini berumrah beratus-ratus kali, apabila masih kada mengenal makna yang dikandung oleh nama Allah, masih dihukumkan kufur. Mukhallidun finnar, orang ini disebut ulama mukhallid, kekal di dalam neraka. Naudzubillah min dzalik, kita berlindung akan yang demikian. Sampai akhir hayat kita kada kenal dengan makna yang dikandung oleh kalimat la ilaha illallah. Itu simpulnya ke situ. Apa-apa yang dikandung oleh kalimah musyarrafah ini, la ilaha illallah ini apa? Sering diulang-ulang. Kenapa ini diulang-ulang? Supaya kita mudah-mudahan menjadi darah daging lawan di kita, terpatri di dalam hati kita ketika kita mengucap la ilaha illallah. 20 sifat yang wajib bagi Allah subhanahu wa ta'ala, 20 sifat yang mustahil bagi Allah subhanahu wa ta'ala, sifat yang harus pun lawan Allah ta'ala, fi'lu syai'in aw tarkuh.
Ini nang dikandung oleh makna la ilaha illallah. 20 nang wajib, 20 nang mustahil, nang harus 1. Jumlahnya 41 nang dikandung oleh makna la ilaha illallah. Kalau mengaji iktikad nang dikandung oleh la ilaha illallah, nang apa keyakinan nang bulat di dalam hati kita ketika kita menyambat la ilaha illallah. Ini ada 50 keyakinan. 50 iktikad nang jazam, nang bulat, nang kada kawa lagi ditawar-tawar. Ini 50 iktikadnya. Nang wajib bagi Allah sifat 20, nang mustahil bagi Allah 20, 40 sudah. Nang harus lawan Allah fi'lu syai'in aw tarku, memperbuat sesuatu, menjadikan sesuatu atau kada menjadikan sesuatu. Ini harus lawan Allah. 41 sudah. La yajibu alaihi ta'ala, kada wajib lawan Allah Ta'ala fi'lu syai'in aw tarkuh, memperbuat sesuatu atau kada memperbuat sesuatu. Karena ini harus saja lawan Allah, maulah menjadikan sesuatu atau kada menjadikan sesuatu. Maka sudah 2, nang harus 1, nang mustahilnya 1. Jadi 42. Nah apalagi 8-nya? 8-nya tanazzuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Maha suci Allah Ta'ala mengambil faidah. Wajib kita berkeyakinan di hati dengan keyakinan nang bulat bahwasanya maha suci Allah Ta'ala, disucikan Allah Ta'ala dalam hati kita. Kada mengambil manfaat, kada mengambil faidah dari apa-apa nang Allah jadikan, apa-apa nang Allah ulahakan. Ngapa aja nang Allah ulah ini? Allah mulah surga, Allah mulah neraka, Allah menjadikan kita bertaat, menjadikan kita beribadah, menjadikan kita sembahyang, menjadikan kita berzikir, menjadikan kita baca Quran, menjadikan kita baca Yasin, baca Waqiah, baca Tabarak, baca salawat, amal-amal kebaikan yang Allah jadikan lawan di kita. Diyakini di hati Allah kada mengambil manfaat. Allah mengambil manfaat dengan apa yang Allah jadikan. Allah mula surga, kada mengambil manfaat dengan Allah mencipta surga. Allah maulah neraka, Allah kada ambil manfaat dengan mencipta neraka. Allah maulah kursi, Allah kada mengambil manfaat dengan menciptakan kursi. Allah maulah aras, Allah kada ambil manfaat dengan mencipta aras. Allah menciptakan kalam, kada menjadikan manfaat dengan menciptakan kalam. Allah menjadikan lembaran nang kalam bergerak di situ menulis akan takdir kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Itu pun Allah kada mengambil manfaat. Allah mulah langit, kada mengambil manfaat. Allah mulah bumi, kada mengambil manfaat. Allah menciptakan isi langit, kada mengambil manfaat. Allah menciptakan isi bumi, kada mengambil manfaat. Apa-apa yang Allah adakan di atas permukaan bumi ini, apa-apa yang Allah ciptakan di atas permukaan bumi ini, maha suci sidin mengambil manfaat. Itu jangan diubah-ubah lagi keyakinan. Wa yastahilu, mustahil Allah Ta'ala mengambil manfaat dengan apa yang Allah cipta, dengan apa yang Allah jadikan, dan apa yang Allah hukumkan. Allah menghukumkan kayak ini, Allah kada mengambil manfaat. Berarti sudah 44. Selanjutnya pulang, Allah ta'sira minal qainati biquwati, kada memberi bakas. Ujar bahasa kampung, ujar bahasa kita, kada mau jadi, kada mau jadi. Minal qainati biquwati, apa-apa aja kaun-kaun ini, apa-apa aja nang makhluk-makhluk ini, nang dijadikan Allah ada kekuatan, kekuatannya itu kada mau jadi.
kekuatannya itu kada memberi bekas, itu diyakini. Lading misalnya kekuatannya apa? Malukai. Kadinya lading pang nang malukai, Allah nang menjadikan luka. Pas kana lading, Allah jadikan luka. Bukan lading nang malukai, nyata aja karena lading luka ini jangan diulah pamandiran nang sampai ke sini. Ini pamandiran nang kayak ini pun lah nyata aja memang kada anu jua, lalu akhirnya luka, lalu akhirnya nah terjadi inya menganggap sesuatu nang berkekuatan itu memberi bakas dengan kekuatannya. Nah ini berubah itikad nih. Maka itikad nang kayak ini salah. Nang bujurnya nang di mapa diyakini segala sesuatu kainat nang berkekuatan itu kada memberi bekas dengan kekuatannya. Berarti nang memberi bekas itu adalah kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Mustahil inya memberi bekas dengan kekuatannya. Ini dua sudah jadi 46. Duanya lagi nang apa? Allah ta'sira minal kainati bitabai. Tidak memberi bekas sesuatu itu kainat kaun-kaun ini kada memberi bekas dengan tabiatnya. Nasi tabiatnya manganyangi, banyu tabiatnya maampihi haus atau manding ini. Jangan bakayakinan banyu nang mahilangakan haus, nasi nang manganyangi, makanan nang maulah tenaga, kada. Allah nang menjadikan kekuatan, Allah nang menjadikan energi di tubuh kita. Nah, bukan makanan, bukan apa minuman. Misalnya ikam jarbil minum obat ini kuat, berarti menganggap obat ini tabiatnya menguatkan. Jangan minum aja obat kuat nito, tapi jangan meyakini obat ini nang menguatkan. Obat aja ke dokter, tapi jangan memadahkan dokter nang maampihi penyakit. Silahkan aja bagawe, tapi jangan memadahkan gawian itu nama nyugihakan unda. Silahkan aja sekolah, bukan sekolah nang memintarakan aku, nang memintarakan aku Allah, nang menahuakan ilmu lawan aku Allah. Ini asbabnya aja. Kenapa aku disuruh melakukan sabab? Ini ngarannya berlaku syariat. Hendak alim aja biar ke sekolah bungul juga. Kenapa bisa nangka ini? Karena kada menjalani sabab. Sabab itu syariat ngarannya. Kita kada kau meninggal syariat. Aku jemaah hendak surga biar kada beribadah. Neraka juga Inya ujar Nabi, bila orang itu dikehendaki oleh Allah untuk masuk ke dalam surganya Allah, Allah jadikan orang itu nyaman, mudah melakukan ketaatan, dan dalam melakukan ketaatan itu inya ikhlas. Inya mun taat kada ikhlas kada bernilai juga. Nah, arti ikhlas itu murni. Minuman dulu. Jangan dipadahkan banyu lah nang menyemani. Mahati hendak napa dihendakakan sidin, diambil lah banyunya. Mun hati itu dihendakakan sidin wadai, diambil wadainya. Mun hati dihendakakan sidin menyuap, suap wadainya. Anak nang sebigian kah? Sulom sebigian. Mun kamuntong asa kehalusan, panggal 2, panggal 3 kah, panggal 4 kah. Mun asa hendak lagi dihabis piring di piring itulah. Ampun guru ada nah, tambahi lagi ke sini berjalan setumat. Nah, kadu sebesusupanan bari bahasanya tuh. Bapak mun pacang lapar. Nah, lapar jika na mun kurang pada anu kadinya wadai pang nama nganyangi. Nah, kadinya nasi pang nama nganyangi Allah.
Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Kembali kita ke kajian kita mengkaji kitab Jauharah Tauhid. Kenapa? Tadi kita tinggal kah? Hanya 46 48 leh. Nah habisannya toh nang ke 49 hudusul alam bi asrihi, baharu alam dengan sekaliannya, mustahil kadim alam 50 toh. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Dan ta'alluq sifat ilmu dan kalam itu atas sekalian mungkin. Ta'alluq sifat ilmu dan sifat kalam itu atas sekalian mungkin. Nang mungkin nih bang. Dan wajib ta'alluqnya nih kepada nang mungkin dan nang wajib dan nang mustahil, nang bangsa akliyah, bangsa akal. Seperti kata musannif wal ilmu lakin ammazi wa amma aidan wajiban wal mumtani wa mislu za kalamuhu fal nattabi. Ilmu dan kalam itu seperti ta'alluq qudrat dan iradat kepada sekalian mungkin, tetapi ilmu dan kalam itu ta'alluq kepada nang wajib dan nang mustahil. Maka ikutlah perkataan itu. Maka ta'alluq ilmu itu nyata inkisab bagi sekalian maklum, dan arti ta'alluq kalam itu mahabarakan barang nang maklumnya. Dan ilmu itu jersidin kada ta'alluq iya, melainkan ta'alluq tanjizi atas kaul ulama nang rajih, dan kalam itu ada kalanya ta'alluq tanjizi halnya ittifaq antara jumhur ulama, dan ada kalanya ta'alluq suluhi atas kaul nang rajih. Nah, wallahu alam bisawab. Nah, barangnya berdiri sisanya. Dan dapat barakat kita dari musannif pengarang kitab Syekh Ibrahim Al-Laqani lah. Bismillah. Balilihan hidungna sidin juga mahandakin kata kawapang kita. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi semalam ta'alluq hubungnya nih, ta'alluq kudrat awan iradah. Nah kudrat iradat ini ta'alluqnya li taksir. Nah pasti jadi bila kudrat Allah, iradah Allah ini pasti jadi, kuasa Allah, kehendak Allah pasti jadi. Nah sedangkan ta'alluq tadi ilmu dan kalam ini kedua-duanya ngarannya ta'alluq inkisab. Tapi nah kepada nang wajib dan mustahil. Inkisab itu kita membuka, tabuka barataan dalam ilmu Allah nang mananya aja tak. Nah kadada nang tadinding dalam pengetahuan Allah. Kenapa inkisab kalam ini? Kalam firman Allah termasuk dalam inkisab karena ini jadi dilalah, dalil. Nah lalu membuka adanya
Kalamullah Al-Quran itu kan membukakan kisah-kisah ini semuaan diceritakan oleh Allah umat-umat yang terdahulu. Nah, amun inya hayat semalam, nah hayat ini ta'alluq ke mana-mana, karena hayat Allah ini bila roh kada pakai roh, hidup Allah ini kada berroh, hidup Allah ini kada hidup kita hidupnya nang laisa kamis leh, maka ini kada ada ta'alluq ke mana-mana, tetapi menjadi syarat kesempurnaan nang sama basar. Nah, jadi nang 6 sifat nih, nah ini dulu mun kada ada hayat kada kau kuasainya, mun kada hayat kada kau bakandaknya, mun kada hayat kada mengetahuinya, mun kada hayat kada bakalaminya, mun kada hayat kada mendengarinya, mun kada hayat kada melihatnya. Yalah. Nah, maka ini nah ta'alluq hayat kada ke mana-mana, berhubungnya tuh nah hayat ini penjelasan aja lah, penjelasan aja. Cuma nang simpulnya banget tadi, nah nang simpulnya benar tadi, ini jangan sampai kada tahu sampai ke mati nih, jangan sampai ini nih khawatir kita lah di dalam kubur kita lah amunnya kada tahu lawan Tuhan sampai di akhirat kaina kada tahu jua lawan Allah Ta'ala. Ini yang paling penting semalam. Nah, yang ini nang iyanya, la ilaha illallah. Lah, maknanya. Nah, ini maknanya nah. Ya nang 20 wajib, 20 mustahil, 1 harus. Ini ngarannya sifat, berarti jumlahnya 41. Ketika membaca la ilaha illallah tahu makna yang dikandung oleh la ilaha illallah. Ini 41. Ini kalau kajinya sifat, kita belajar sifat 20. Kemudian Muhammad Rasulullah. Nah, nang wajib apa? 4 wajib, 4 mustahil, 1 harus. Jumlahnya 9. Jadi pilihnya 9 non 41. Lalu 50 sifat taina. Amunnya i'tikad nih di Muhammad Rasulullah ini i'tikad 18. Kalau di la ilaha illallah jumlah i'tikadnya 50. 50 lawan 18 jumlahnya 68. Nih i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini kan boleh kada tahun ini juga. Cuma untuk supaya tahu ini dulu sifat dulu. Ini bahanu kan maka ujar 50 sifat bujur bila mengaji sifat la ilaha illallah 41 sifatnya. Bila Muhammadur Rasulullah nang dikandung sifatnya 9. Pahamlah? Ini bahnu salah mengerti. Di mana aja guru anuannya ujar guru kan i'tikad. Bila i'tikad ini nah 41 sifat ini masuk i'tikad sudah. Tinggal tambahannya. Berarti tambahan i'tikadnya 9 lagi. Mun ini Bang. Mun 18 tambahannya berapa? 9 pulang. I'tikad tambahannya nih.
Lalu ada iman kepada kitab. Nah, iman kepada rasul. Yalah, iman kepada yaumil akhir. Apa lagi? Iman kepada qada qadar. Berapa udah? 1, 2, 3, 4. Nah, mustahilnya lalu 8. Nah, shootingnya mana aja? Nih. Sifat Nabi nang harus tuh a'radul basyariyah, bersifat-sifat kemanusiaan. Mustahil Nabi Muhammad tuh kada bersifat-sifat kemanusiaan. Berarti jadi 1 pulang tambahannya 8 lawan 1 9 tambah 9 8. Nah, paham lah. Ih, kadang ngerti lagi ruah, jangan paham aja, cuma kadang ngerti. Iman kepada yaumil akhir 1. Mustahil kada iman naun yaumil akhir 2. Iman kepada rasul 1, 3. Mustahil kada iman naun para rasul 4. Iman kepada yaumil akhir 5. Mustahil kada iman kepada yaumil akhir 6. Iman naun qada dan qadar 7. Mustahil kada iman naun qada dan qadar 8. A'radul basyariyah, Nabi bersifat-sifat kemanusiaan 1. Mustahilnya kada bersifat sifat kemanusiaan 1. Lalu jadi 9 10 jadinya ini 8. Lalu jadinya 18. Paham ya guru dah? Nah ya tuh, alhamdulillah. Boleh ke rumah diingat pulang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah, tadi kita kaji ta'alluq, cuma diulang-ulang ini supaya nah ini kita jadi darah daging lawan di kita sampai akhir hayat. Napas kita tuh kayaknya isinya kayak ini semuaan lah. Kita guru halusi pulang. Halusi tadi sudah 68 sifat, 68 i'tiqad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang 20 sifat tadi, nang 20 nih. Ini kan sifatnya deh. Ini la ilaha illallah. Nah. Ini 21 nang harus adalah. Nah, nang 20 sifat kajian kita nih ini dihalusi pulang. Ini 20 sifat. Dihalusi ke bawah, lalu ada nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Nah berarti 4 sifat nih. Ini sifat juga ngarannya sifat nafsiyah, sifat salbiyah, sifat ma'ani, ma'nawiyah. Sifat nafsiyah wujud, sabuting ija. Sifat salbiyah 5, kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamu bi nafsi wahdaniyat. Sifat ma'ani 7, sifat ma'nawiyah 7. Nah berarti nang 20 sifat ini masuk di sifat nang 4 nih. Makanya nini guru abah guru kita sakumpul tuh waktu abah guru halus tuh kayak ini di ayun sidin. Nah ujar sidin, ya nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adada kulli harfin kutiba wa yuktabu adada kulli harfin. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu aja ayunan bahari sidin. Nah kemudian ini jadi 4 tadi kalau tadi jadi 4. Nah dihalusi pulang jadi 2 aja sifatnya, sifat istighna. Nah ini sifatnya 11 iftiqar pulang
Ini sifatnya 9. Sama nih isinya bubuhan yang ini juga, bubuhan yang ini juga isinya. Cuma membuatnya nih isi istighna apa-apa. Wujud, kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamu binafsih, sama, basar, kalam, samiun, basirun, mutakallimun. 11 isinya. Ibtikarnya 9. Nah, apa ibtikarnya? Wahdaniyah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, kadirun, muridun, alimun, hayun. Pas 9. Berarti sama pada 20 juga. Ada yang ini 20 juga, yang ini pang isinya. Lalu kita halusi pulang, ujar guru, halusi lagi ke bawah. Masuk ke sifat ilahun. Nah, lalu kajian sifatnya ilahiyah. Jadi istighna nih la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah nih sifatnya 20. Dihalusi pulang jadi sifatnya 4. Dihalusi pulang jadi 20. Jadi 9 lawan 11. Nah, masuk ke sifat ini ke ilah nih. Nah, jadi ujar guru nang panambayan ketika sudah nang kanal ini kena masuk jadi sifat Allah. Nah, bila menyambat Allah nih, nah masuk sudah sifat 20 nih. Begitu kena dihalusi pulang menjadi ilah. Halus lagi jadi hu. Nah, ada lihat nang kadang. Dan yang ini kada tak pisah lawan kita hu nih. Belanya tak pisah lawan di kita mati udah. Nya hu. Nah itu tuh isi hu tuh ya nang 20 nih. Isi hu tuh apa? Ya Allah. Lah, isi hu tuh ya ilah. Isi ilah tuh ya Allah. Isi Allah tuh ya istighna ibtiqar. Isi Allah tuh apa? Ya nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Isinya di mana? La ilaha illallah. Jadi kakek ini pang nang diulik-uliki ujar guru bahari. Dia bolek-boleki. Jadi supaya nang ini mbah udah ingat ini. Nah, supaya ingat terus ujar sidin dilatih dengan tarikat. Maka ada kita tarikat kalau semalam tarikat samania la ilaha illallah 166 Allah 66 77 ning itu nang dibacai terus di saban hari istiqamah jangan baam pihan. Dan kita diberi kepahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi kepahaman oleh Allah mema'rifahi sidin. Karena inti hidup tuh ya ini aja. Nah, inti hidup tuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, ya'budun ini tafsirnya adalah illa liya'rifun. Nah, supaya ma'rifat. Jadi Allah maulah di kita supaya ma'rifat. Bilanya ma'rifat bujur ibadahnya. Bilanya ibadahnya aja bujur, ma'rifat kada masih batil. Nah, batal masih ibadahnya. Nah, maka di sini dengan sesuai dengan ucapan, nah disebut oleh Nabi awaluddin. Nah, ma'rifatullah. Nah, ini nang iyanya awal agama mengenal Allah nang kita kenal. Jadi ini aja nang disuruh disambat di dalam hati lah Allah. Jadi isi hati kita Allah. Ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada di dalam hatiku selain pada Allah aja. Di hati kita ini Allah tuh bang semua anak. Di napas kita dan itu di napas kita. Ini aja saban hari. Jangan dilapa-lapas. Lah saban waktu saban saat waktu sembahyang ni kada balapas. Allah dalam hati kada balapas. Kada ingat bulikakan, kada ingat bulikakan, kada ingat bulikakan. Nah, mun kada ingat terus taubat banyaki dulu. Taubat banyaki.
Karena kenapa hati kita tuh kada istiqamah mengingat Allah, itu karena zanbun. Nah, jaguru bahari zanbun. Apa zanbun tuh? Dosa. Dosa. Nah, guru sedikit bergesah. Nah, bergesah sedikit. Ilmu itu sebanyak apa aja? Kemana aja mengaji? Ke ujung dunia kah? Mengaji inilah. Kitab kadang-kadang dibaca lagi, kitab tuh kadang kehitungan lagi, kadang belemari lagi, bakamar berumah. Saking banyaknya besi kitab. Nah, ilmunya banyak benar. Nah, karena mengaji kesana kesini. Alim orang ini, tapi kada kau mengamalkan ilmu, nol masih. Nol. Nah, bilanya kada kau mengamalkan ilmu, nol ujar guru. Kenapa kita ini kada kau mengamalkan ilmu? Pasti ada sebabnya. Kenapa sebabnya kita kada kau mengamalkan ilmu? Guru banyak. Ini pada hari ini kada kehitungan guru. Parak sini Khairul Anam. Parak banget nih, pen masjid nih. Ada Khairul Anam. Oh situ Habib Alwi ada. Guru Sabran ada, Guru Nasir ada, Guru Subki ada, Guru Muhammad Madnur ada, guru-guru tuh banyak. Banyak banget di pada hari ini guru ngaji terus nih. Kenapa aku mengaji ini kada kau mengamalkan ilmu? Kenapa sebabnya? Sebabnya sebuting Yesidin. Taufik kada diberi oleh Allah. Kenapa aku ini kada diberi taufik oleh Allah? Ada pulang sebabnya aja guru. Sebabnya kita tuh kada diberi taufik oleh Allah. Kenapa? Kita ini kada diberi pertolongan oleh Allah untuk kau beribadah, untuk kau mengamalkan ilmu. Kenapa? Mati kita kada dapat taufik, orang dapat taufik kita kada. Lain bala kita taufik tuh seikungan dah. Nah. Kenapa aku ini kada dapat taufik? Ilmunya banyak, taufik kada dapat. Hidayah dapat, tapi taufik kada dapat. Kenapa aku bisa kayak ini? Apa sebabnya? Sebabnya ujar guru kada lain adalah zanbun, dosa ikam. Baik dosa zahir ikam ataupun dosa batin ikam. Mungkin mata, telinga, muntung, tangan, batis kita, kemaluan kita, parut kita kadada tagawi nang haram, tapi hati kita penuh dengan dosa. Dan ini kada kita taubati, kada dapat taufik juga. Ini biar sedikit aja ilmu itu, tapi kau mengamalkan. Ini khair ngarannya, lebih baik, lebih bagus. Makanya bahari lah Imam Abu Yazid Al-Bustami ketika meninggal, pas malam dah muridnya tak mimpi bertamuan dengan guru, ya Syekh, apa yang Allah lakukan kepada sampean? Ujar Imam Abu Yazid Al-Bustami, wahai muridku, Allah memberikan kemuliaan kepadaku, Allah memberikan kedudukan kepadaku disebabkan apa Jisidin? Bukan karena fatwaku, bukan karena aku mengajar siang dan malam, bukan karena ilmu hikmah yang aku ajarkan kepada kalian, bukan karena aku kayak ini ilmu yang sekian banyak yang aku pelajari, bukan itu Jisidin. Tapi apa Jisidin? 2 rakaatku sembahyang di waktu malam, ini yang menjadi kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Ilmu itu diamalkan, ilmu tauhid ini diamalkan. Nang kada bapak pagatan kita mengamalkan siang dan malam. Bila mau ucap la ilaha illallah, maknanya neng itu, nah itu ngarannya pengamalan ilmu. Jangan la ilaha illallah aja isinya kada ada, maknanya kada ada, rugi benar. Biar 1000 sejutaan ini mau ucap, kada ada nilai di sisi Allah. Nang kita cari ini nilainya di sisi Allah. Ini usaha dan ikhtiar kita dahulu. Kita mengaji tentang sembahyang, mengaji tentang sedekah, mengaji tentang puasa, mengaji tentang kebaikan-kebaikan ini. Namun kada diamalkan juga apa Pak? Nah lalu kita kada kau mengamalkan karena apa? Taufik kada dapat. Taufik itu pertolongan dari Allah untuk mengamalkan ilmu. Kenapa kada dapat taufik tadi ujar guru? Kada lain dosa. Abu Yazid Al-Bustami, bukan karena aku banyaknya memberi nasihat kada Jisidin, bukan karena waktuku didikasikan untuk mengajar kada Jisidin, tapi waktuku Jisidin
nang aku dirikan di waktu malam sembahyang 2 rakaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini nang Allah beri kemuliaan lawan diaku. Artinya apa? Mengamalkan ilmu itu lebih penting daripada menuntutnya. Nah, mengamalkan ilmu itu lebih penting. Tapi jangan juga dibunguli setan mun nyawa pacang ada mengamalkan juga kada usah bakaji-kaji. Pulang. Ini 2 kali naah. 2 kali rugi. Tentu orang menuntut tuh ada azam di hatinya, ya Allah berikan kemudahan bagi ulun untuk dapat mengamalkan ilmu. Ada kayak itu di hati. Maka kita kada tahu doa malaikatnya mintakan ampun ketika kita duduk di dalam majelis ilmu. Ini aja kita bulik-buliki. Lah, guru kada ampi-ampi membulikin ini. Nah, kada ampi-ampi. Nah, karena dihabarakan sudah oleh para ulama, dihabarakan oleh Rasulullah, akhir zaman kena. Akhir zaman umatku tujuan Nabi ketujuh menuntut ilmu nang fardu kifayah. Umatku tu ketujuh menuntut nang kada fardu ain. Mereka menjauhi tentang mengaji akan i'tikad. Ini cirinya. Inilah nang kekhawatirannya Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU, pendiri Nahdlatul Ulama. Hasyim Asy'ari ini mendirikan NU tahun berapa ya? 1926. Wahabi itu lahir di Makkahul Mukarramah oleh Muhammad bin Abdul Wahhab. Karena apa? Karena belajar kitab yang ditulis oleh Imam Ibnu Taimiyah dan ada berisi guru-guru orang orientalis, tapi masuk ke dalam jajaran orang Islam, berjubah-jubah pakaian syekh, pakaian kiai. Abdul Wahhab belajar lawan ini. Padahal ini orang Inggris hendak menghancurkan Islam dari dalam. Diajarinya karena melihat ini babakat Abdul Wahhab nih untuk menjadi orang yang ekstrim. Akhirnya apa? Nah, Abdul Wahhab mendirikan sebuah aliran ngarannya Wahabi. Pengikutnya Muhammad Saud. Muhammad Saud bisa anak bebinian, diambilnya bini oleh si Abdul Wahhab nih. Jadi berdua mintuha. Akhirnya berdiri apa? Kerajaan Saudi Arabia. Sampai hari ini hancuran peninggalan bersejarah. Kubahnya di Ma'la Ummana Siti Khadijah, kubah tempat kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW jadi akan parkir ini. Bahkan karena banyak daripada anuan ujar kita intervensi dunia lawan Saudi, akhirnya dijadikan perpustakaan. Asalnya anak dijadikan parkir tempat lahir Nabi. Bahkan kubah hijau di atas kubur Nabi di makam Rasulullah itu hendak dihancur juga karena mendatangkan kesyirikan. Nah, khawatir nih karena ini kawan sekolah oleh si Hasyim Asy'ari, kawan sekolah oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan. Ini berdua nih sama pada sekolah di Mekah, salitengan. Lalu si Ahmad Dahlan sebelum balik ke Indonesia, ke mana dulu Sidin? Ke Perancis dulu Sidin. Di Perancis, Sidin ngapa digawe situ? Melihat peradaban kehidupan manusia. Terpikir Sidin, bagaimana umat Nabi Muhammad yang ada di Indonesia? Peradabannya tertinggal. Masalah keduniawiannya tertinggal. Maka Sidin bercita-cita, apabila aku balik ke negaraku, aku akan bangun organisasi yang basisnya untuk menyelamatkan umat Nabi Muhammad di dalam perkara duniawiyah. Kayak apa umat Nabi Muhammad supaya sehat? Kayak apa umat Nabi Muhammad dapat pendidikan yang layak? Karena waktu itu hanya anak-anak Belanda yang kawan sekolah secara formal. Pribumi kada diberikan kesempatan. Datang ke Haji Ahmad Dahlan, maulahlah organisasi misi kemanusiaan, yaitu organisasi Muhammadiyah. Jadi asal usul berdiri Muhammadiyah itu bukan basis agama, tapi basisnya adalah sosial kemanusiaan.
Bagaimana pendidikan ini bisa disamaratakan dengan pribumi? Umat Nabi Muhammad dapat pendidikan. Bagaimana umat Nabi Muhammad dapatkan pelayanan kesehatan? Maka organisasi Muhammadiyah maulah lembaga pendidikan sekolahan, maulah rumah sakit. Kiai Haji Hasyim Asy'ari galau sidin, lebih takut sidin tentang akidahnya umat Nabi Muhammad. Kalau paham Wahabi ini masuk ke Indonesia, kayak apa sidin? Pahamnya artinya masalah ukhrawi umat Nabi Muhammad. Etikat umat Nabi Muhammad ini kayak apa jangan? Maka mencetuskanlah sidin Nahdlatul Ulama. NO. Isi NO itu kajian kitab kuning. Isi NO itu adalah agar etikat umat Nabi Muhammad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kajiannya mana? Sifat 20. Jadi mau tahu sejarah kita, oh ini perjuangan Hasyim Asy'ari itu supaya akidah kita ini selamat, supaya etikat kita ini selamat, supaya di akhirat selamat. Kada ada misi lain sidin selain pada ini. Kalau untuk masalah keduniawian, sudah saudara sidin Kiai Haji Ahmad Dahlan mendirikan sekolah, mendirikan rumah sakit, mendirikan fasilitas-fasilitas untuk umat Nabi Muhammad. Tetapi Kiai Haji Hasyim Ahmad Dahlan lebih fokus kepada akidah umat Nabi Muhammad. Karena bila pahaman Muhammad bin Abdul Wahab Wahabi ini masuk ke Indonesia, maka akan porak-poranda lah akidahnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita sudah tahu sejarah anak umpat mana, semuanya tujuannya untuk mencari mardatillah. Muhammadiyah mencari mardatillah. Nah, apa tujuannya? Sosial kemanusiaan. Hasyim Asy'ari NU tujuannya apa? Agar etikat ini selamat. Amun bahasa guru kan semalam nyaman benar, apa guru sakumpul benar. Nang jisidin hati-hati nangai biar amal ikam baik, bujur badataan jahirnya etikat ikam tak salah, abadan di neraka jisidin. Tapi mun ikam salah perkara fikih, salah perkara syariah, etikat ikam ujar sidin bujur, salawas-lawasnya sidin di neraka ikam disiksa, keluar aja tuh kena. Karena iman ikam diterima oleh Allah. Kita nak mencari iman ini nang diterima, jangan ngaku-ngaku beriman. Kalau kita mentasyabuhkan Allah, contoh nang mujassim ini dia sekali rancak guru memadahakan, jangan percaya kajian-kajian nang memadahakan Tuhan itu istiwa di aras, jangan sampai nang ini berarti memadahakan Tuhan bajisim, memadahakan Tuhan butuh tempat. Kayak apa aja kajiannya bagusnya, kalau itikadnya salah, ini akan mengekalkan kita di neraka. Maka ujar guru jangan beampihan nikah mengajarkan ilmu usuluddin, ilmu tauhid. Nang sudah mantap mudah-mudahan dimantapkan lagi oleh Allah. Nang sudah kokoh jasidin mudah-mudahan dikokohkan oleh Allah hingga kada ada lagi keraguan. Hakul yakin la ma'buda bihaqqin illallah. Kada ada nangku sembah nangku ibadahi dengan sebenarnya hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini aja yang kita ikuti, ini aja yang diikuti nah. Jangan lagi nang lain, jangan lagi nang lain. Apa aja ajaran-ajaran nang lain jangan, tapi diikuti habisnya sudah. Apalagi sudah tua kita nih, baik mengikuti tasbih, baca istighfar, zikir, salawat, itu aja banyakina sudah. Nah, jangan nang betuntun nang kada-kada aja guru. Rancak banget sudah. TV raja tuh jangan dituntun tuh Wahabi baikungan. Katuju banget dia nuntun nangka itu napa nyangnyuk jadinya pangling, lalu akhirnya menyalahkan sudah ada nih orang bertahlilan salah, orang bahaulan salah, orang bemaulitan salah, orang bayasinan salah, orang baburdahan salah, orang ziarahan kubur salah, bid'ah syirik tarus. Kenapa ya orang NU ini kada begiles benar dengan orang-orang Syiah? Orang Syiah tuh banyak mengaku kami Syiah, tek. Inya kada mau Syiah tuh kada memadahkan orang Ahlus Sunnah, orang NU ini sasat kada.
Makanya kadang mau bagilas lawan Syiah. Pada firqah dhalalah juan ini. Kadang mau bagilas lawan NU. Tapi nang ini mau bagilas, ya Allah. Nang apa menyalahkan orang aja? Hati-hati menyekolahkan anak. Hati-hati mendidik anak. Hati-hati melihat tayangan-tayangan tontonan anak mengenai agama. Itikadnya ini dibujurakan dulu, kajiannya dulu dimantapakan, usuluddinnya dulu dihakul yakinakan nih. Jadi solusinya nang apa? Ya itu sudah, sekolah silahkan, tetapi itikad paling utama. Karena ujar Nabi, mereka itu Al-Quran sampai di tenggorokannya aja. Orang tuh hafal Quran tapi di tenggorokan aja, kada sampai ke hati. Ada sampai ke hati. Pernah suatu ketika kan si Abdul Wahab nih, pendiri Wahabi, ujar sidin selain pada pengikut kita itu dalalah, sesat beratan. Bila kada masuk Wahabi sesat beratan, musyrik beratan. Lalu takuni orang ayo si Abdul Wahab, amun niinya setiap hari awal Ramadan itu berapa gerang umat Nabi Muhammad dibebaskan oleh Allah dari neraka? Ujar sidin 100.000 umat Nabi Muhammad yang cikal bakal masuk neraka itu dibebaskan dari neraka. Sehari 100.000, 2 hari 200.000, 3 hari 300.000, 4 hari 400.000. Akhir Ramadan bang, sejumlah bilangan yang dibebaskan Allah Subhanahu Wa Taala untuk umat Nabi Muhammad, nah, selain pada ahli neraka. Jadi nang akhir Ramadan tuh kena cikal bakal umat Nabi Muhammad masuk neraka dibebaskan Allah. Kan jadi lagi masuk neraka, masuk surga. Berapa yuk? Setahun tuh berapa umat Nabi Muhammad yang diselamatkan oleh Allah dari api neraka. Nah sekarang ujar orang tuh bertakon, oh wahai guru, wahai si Abdul Wahab, amun inya dari awal tuh 100.000 sampai akhir kada kehitungan lagi banyaknya. Nah gulungan pengikut pian ini kada sampat saya ini. Pengikut pian ni kada sampat saya ini nah. Ranai sidin tak kau berbunyi lagi. Pengikut sidin tu kada sampat saya itu. Maka uji sidin lain pada yang itu kada ada masuk surganya. Lain pada buan kami ni. Han. Nang kakak ini nih ratap aja kata jadi didangari. Baiknya kita mengaji nang ini. Itikad selamat. Lah. Ini yang paling penting. Mudah-mudahan kita barataan ditolong oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dikuatkan keimanan dan keyakinan kita, dan ketika kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah hudurkan namanya di dalam hati kita. Allah ingatkan di hati kita akan namanya yang mulia. Allah gandengakan lawan di kita akan sifat-sifat kesempurnaannya. Allah suciakan di dalam hati kita pensucian akan sifat kekurangan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan iman dan keyakinan kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mematikan kita sabarataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirah. Usikum manafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung